Matua rā i te kete hākinakina, ko ngā whiringa toa te whai a ngā kapa rangatahi i tēnei i te rā tuatoru o te tauwhāinga poitūkohu Māori ā-motu kei Rotorua e tākarohia ana. Kei konei atu i te 4,000 ngā toki hākinakina Māori e whai wāhi atu ana, ā, e 100 ngā kaitaurima. Nā konei ka whaiwhai ai e tā mātou karere kaewa e Ashley Nathan Ngā kōrero mō te āhua e rere ai te reo Māori ki te tauwhāinga motuhake nei. Ashley, kia ora rā koe e hoa, he aha rā ngā kōrero o te wā kei kō i a koe nā? Tēnā koe Steph, otirā tēnā koutou katoa kua mātakitaki mai nei. Kei muri i ahau kei te haere tonu ngā whiringa toa mō ngā reanga rangatahi, heoi anō hei te ahiahi pō nei ka mōhio tātou ko wai ngā tino toa whakaihuwaka o tēnei reanga. Heoi anō, ko te karere hou o te wā, kei te ngana ngā kaiwawao kia kōrero Māori ki ngā kaitākaro i roto i ngā kēmu. Kua whai wāhi atu ahau ki te kōrero ki tētahi o ngā kaiwawao Māori i konei. Ka tahuri ake tātou ināianei. He mana nui tō te kaiwawao, engari ka whakamahia aua mana e ēnei kaiwawao kia whai ara rerekē. I te tīmatanga o te tōnamana ka hoatu ngā kaiwhakahaere i ētahi momo ingoa mō ētahi kupu e hāngai ana ki te poitūkohu, nō reira ko tā mātou mahi hei whakaū ērā kupu ki te kēmu kia whakatairangahia i tō tātou reo. He kaupapa Māori tēnei, nā reira he nui whakaharahara te akiaki i ngā kaitākaro me ngā kaimahi kia kōrero i te reo Māori. I te wā ka whakamahi mātou i ērā kupu, e taea ana koe te kite ki runga i tō rātou kanohi te harikoa. Ehara ko ngā kaitākaro anake e hari ana i te karawhiunga o te reo, Ko ngā kaiwawao anō hoki. Ka whakahākoakoa i au, he tino, yeah, he tino pai te kite, he tino pai te rongo hoki, nā te mea, kāre koe ka tino rongo i te reo ki tōna mana kē. E mārama pai ana te kaiwhakahaere matua o Poitūkohu Māori, a Rangitihi Pene, kia whakaurua te reo Māori ki roto i te whakataetae. Kia whakatauirahia e ngā referee, ā, anei kei te ū mātou ki te kaupapa o te reo, whakarongo mai, whai mai i a mātou. Ka mana te taha poitūkohu me te taha Māori i roto i ngā kaitākaro, nā, ka whakatūria he atamira kia whakaatuatuhia e ngā iwi ō rātou pūkenga kapa haka. Ko te rerenga kētanga o tēnei, atu i ngā keri Māori nei, ko te pupuri ki tō tātou reo, ko te whai i ngā tikanga tuku iho, nā reira koirā i whakaritihia mā tēnā iwi, mā tēnā iwi e tū ki runga i te atamira ki te whakaatu i ōna pūkenga kapa haka. Ko te harutanga mō te poitūkohu me te Māoritanga te take nui e tipu pai ana i te whakataetae nei. Tata ki te mutunga o ngā whiringa toa mō ngā rangatahi i tēnei wā nei, heoi anō ka tīmata ngā taumata pakeke āpōpō. Koirā tāku i tēnei wā, kei a koe Steph. Ashley Nathan mai anō i Rotorua e mihi atu ana i ērā whakamahuki.